Hiba hi Akashvani Kohima, kang 2024, sapecho 23, kudinge nyang nyang, bikya 15, reza 25 chide, ihsa Sangtam thapche dikehre, yusi chora atsala nar, akudi tungde yusi. Deputy Chief Minister Patton nang, Nagaland Police yo thapche lang papa ti sang, müze khangthu chichong. Nagaland Cabinet nü tochung 7 yong constables pümchi nengdang recruitment müla chichong. Ko Nagaland Advisor Imchen nü Nagarü asürüta tsang Nagaland la liba Nagarü khyanglang tu mahpa yochong. Yusi apüm atsi atsang. Deputy Chief Minister Y Patton nü atang Nagaland Police Outreach ko Civic Action cum Beat Patrolling müze khangthu chichong ko Dimapur la Gas Chromatography Mass ko Spectrometry GCMS instrument tsang Forensic Science Laboratory nengdang virtually khu müze khangthu chichong. Thapche tsang Police Headquarter Kohima la khyachong ko hiba thapche la legislators, DGP Nagaland ko senior police officers tinü zechong. Thapche la yuchonü lide Patton nang Police Outreach Program ko Civic Action Plan nguchi michai abi alongpiba changtacho. Abinü hiri nguchi khu police ko müyurü khata la achingketa atsa külüpnang khüdunü khüdu chah longlangtanü yangliza tsü yangtsa liba mütüm khüdu thsasohnang nü tingkehla chungnü lichoroh-i nguchi wünung alongdi thsanang changtacho. State Mobile Canteen rüsang Beat Patrol mülung roh-i nguchinü yangtung mütümti la akhümcho akhakamba atsa chonang müyurü tikehnü yangtung mütümti la yuzeng lasa amütsa nguchiti khüküm tingnang DEF, NAP ko Nagaland Police yo IR Battalion Unit ayurüta khu nguchi wünung yocho. Dimapur la Forensic Science Laboratory, FSL yo GCMS instrument khangthu chonü lide abinü hi khu forensic investigation nguchila police force khyang throze chonü tazo ting nguchiti la trotanang bekhyah bechola aling yukha chonung nengdang atsataiba yochong. Adikehlang Nagaland Base Police Station tsang Chiephobozou Police Station Kohima nang nguchong. Hiba nguchi tsü 2023 tinang Kangmeipi Police Station nü kohchehcho nguchichoti, kohchehcho nguchiti tingchehnü chiye chacho lile. Chiye tsang SDPO North Kohima Sheta Lohi khyang DGP Rupin Sharma ko legislators ko senior police officers zenü liba thapche PHQ la khyade Deputy Chief Minister Patton nü chacho lile. Nagaland Cabinet nü department 7 hütsü yola Nagaland Police, Prisons, Forest, Home Guards, Fire and Emergency Services, Lokayukta ko Civil Defence tochung la pümchi ating nengdang recruitment khyanung müla jüchong. Hiba yusi tsang yusi hi mülarü yang Nagaland yo Deputy Chief Minister Yanthoungo Patton nü ata Police Headquarter Kohima lang thapche kyo liba lang zade jücho lile. Abi tsang Home and Border Affairs yo Minister in Charge sü lile. Abinü tochung 7 la constable pümchi la thrayonung nengdang Cabinet nü müla jücho ko hiba pümchi tsang Department Recruitment Board, DRB nü khyanung hütsüla Personnel and Administrative Reforms, P&R kyo sü zenang khyanung müdhesohcho. Deputy CM nü yoba tsang atsicho kang 3 la recruitment mükhyaba khyanglang kang 3 akang khyüchoba age relaxation tsü müla jünung ko constable pümchi nengdang akang tsü kang 38 tinü thsanung. India thsakhümnü Indo-Myanmar border la Free Movement Regime, FMR, wüliroli khangthu jünung athongcheh khyaba lang Patton nü state thsakhüm khu Indo-Myanmar lurü mütong thsanü lirü North East yanglizarü te shirütanü sako center te chotanung athongcheh khyüchong. Tangi ade tashila nyümong ko bekhyah tsü throchehnü müliba changtachong. DGP Rupin Sharma nü Nagaland yo thsakhüm nang akohcho tashi khüta border la hüküm nguchi wünungnang hütsü aichi alümcho ko rachungti ko Free Movement Regime pekhu hüküm wünung nengdang alümcho khyapalungnung eba yocho. Sharma nang alümcho chacho chai lake yangliza khu Indo-Myanmar border atsauba ko atsalang khüdu khu hüküm nguchi wünung eba müdhesohcho. Nagaland Advisor for Information and Public Relations ko Soil and Water Conservation Imkong L Imchen nü atang Nagarü amüchang tsang Nagaland la libarü nengdang tu mah tangi apümrü nengdang eba yocho. Abinü yoba tsang alümthüre asürüta tsü apüm langnü rokhang atsatacho aichi nguchiwünung eba yocho. Abinü hiba yukhyah tsang Khensa yangla Viksit Bharat Sankalp Yatra thapchehlang yusi hirü yola chotanü lide chomüchicho lile. Free Movement Regime nengdang tsingkya lide Centre nü FMR tsang Indo-Myanmar border yola sako thsanü athrungcheh kyo nguchiwünung tunüo nyeche limih tsü lurü müdongtila palu yo amüdong tsitsanü linung tsü tsatale ba yocho. Abinü thrüzehchaba yukhyah anyülang hiri lurü müdongtilanü drugs hiroba tsang Naga müdrongcheh mülung ko lili mülung nengdang aringnung lile ko North East mükyala ayunglang rachirü phamüling khüdusü te atungte thsa lileba changtacho. Hütsüde arong Imchennü Prime Minister Narendra Modi nü India zikehsohnung ko kang 2047 chiding yanglih tsü centrally sponsored thapcheh atro ku azikeh yanglih thsanung athrungcheh chonü lileba yocho. Hi Akashvani Kohima ku mütozah nührü yang yusi chore. Nührünü hiba yusi tsang News on Air app ko AIR News Kohima yo YouTube channel ko Akashvani Kohima yo thapcheh lanü sü nyinung konung. National Day of Girl Child nyümong amüdhe thsang District Administration ko District Hub for Empowerment of Women, DHEW Longleng nü atang I Came, I Ran, I Finished nü tingkeh pohki marathon race tsang Beti Bachao Beti Padhao nyükhi ayung campaign kyo roba te chingkehnang chehcho khyücho. SDOC ko Nodal Officer BBBP Longleng Miyazungba Jamir nü abi yo alatsa yusi lang Nagaland la akhi müde lapi thing müdhekhang khingkurü tsü khingkurü ko khingkurü azarü tsang athrerü michah atsauba thsanü ro yaleba yocho. Amüdhe lapi rokhang khingkurütinü yangliza michah langnünung tunüo amüdhe tsü tase lile ko akhi amüdhe khu müchi müchim apüm kohchehnung eba yocho. Abinü palu tsuzarü khingkurü khyang tsatsa chanung ko abükyü yo aling nyichehsohnung tsang palu kukhi yo anguchinung lileba yocho. Deputy Commissioner Longleng Dharam Raj nü shangmülitaba yo thapcheh müzeh khangthu chehcho. Anyüli khingyingnü yingyaba Pran Pratishtha thapcheh Shri Ram Lala tsang ata Ayodhya la Prime Minister Narendra Modi nü langnonang asi külüpba athingnung ariri kehnang temple la müpa tikehcho. Abinü nüsang Ram Lala yo kyothri mütongba amüsa müdamsang müzeh khangthu chehcho. RSS Chief Mohan Bhagwat, UP yo CM Yogi Adityanath ko Governor Anandiben Patel nüsang müzeh khangthu chaba pikhyang Ram Lala khyang müpacho. Yusi changkanung shilüm tungte yusi khüdubi thalire. Deputy Chief Minister Patton nü Nagaland Police yo thapcheh langpapa müzeh khangthu chehcho. Nagaland Cabinet nü tochung thünye yo constables pümchi nengdang recruitment müla chehcho. Ko Nagaland Advisor Imchen nü Nagarü asürüta tsang Nagaland la liba Nagarü khyanglang tu müpa changtacho. Chünye nengdang yusi lanü changkare adi nührünü jünirü safe ko mülung chahnang Tsingrangba nengsekhi thsacho yuchinung.